បាទសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាបាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបប្រើនេះគេហៅថា Dell OS Recovery Tool ហេតុដូចខ្ញុំលើកយក Dell OS Recovery Tool នេះមកបង្ហាញបងប្អូនព្រោះ Dell Recovery Tool នេះដែរគឺវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ក្នុងការបង្កើតនេះបង្កើតគេហៅថា recovery ទាំង recovery ជាទូទៅ Dell license Dell machine Dell ពួក desktop ខ្ញុំមិននិយាយលើ laptop ទេនិយាយពួកលើ desktop ពួកលើ desktop ហ្នឹងពេលដែលយើងទិញមកវាមាន Windows license ស្រាប់អញ្ចឹងនៅពេលដែល Windows ខ្លះវានៅពេលដែល Windows ហ្នឹងវា error វា error បានន័យថាវាមិនអាច boot ចូលទៅដល់ Windows ក្នុងការប្រើប្រាស់ហ្នឹងណាអញ្ចឹងវាទាមទារឲ្យយើងហ្នឹងធ្វើការ recoveryប្រើ Windows license របស់យើងនឹងឡើងវិញនេះដូចជាវីដេអូនេះខ្ញុំបានថតនេះគឺជា model OptiClick 7040ហើយស្រីខួយនឹងដែរទេហើយវាជា Windows license វា Windows 10ហើយឥឡូវវាបញ្ហាគឺពេលដែលវាបើកគឺវា restart រហូតនេះដូចវីដេអូដែលខ្ញុំបង្ហាញហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអានេះពីបញ្ហារបស់វាណានេះវាលោតចេញហើយនេះបានន័យថាវាលោតវា error ទាំងហ្នឹងគឺវា restart ហើយវាបើកឡើងវិញ restart ហើយវាបើកឡើងវិញអញ្ចឹងវាមិនអាចលោតចូលទៅដល់ window បានទេអញ្ចឹងហើយមួយទៀតនៅពេលដែលយើងពួក desktop វាពិបាកផងចេះបើ laptop យើងអាចប្រើទៅលើ shortcut key បានដូចជាចុច F8 ឬក៏ Shift ចុច Shift ជាប់ឬក៏ចុច Alt F10 អីចឹងទៅគឺវាអាស្រ័យទៅតាម model គឺយើងអាចឈានចូលដល់ផ្ទាំង recovery tool នេះបានតែសម្រាប់ពួក desktop ពួក brand Dell ហ្នឹងគឺយើងចុចទៅលើ shortcut key ហ្នឹងគឺវាមិនអាចចូលដល់ផ្ទាំង recovery tool នេះបានទេអញ្ចឹងដើម្បីយើងធ្វើឲ្យវាចូលដល់ផ្ទាំងនឹងបានណាដើម្បីធ្វើការ recovery window license យើងមកវិញបានលុះត្រាតែយើងត្រូវមានកម្មវិធី Dell OS Recovery Tool នេះដើម្បីយើងធ្វើការ download software និងទាញយកមកបង្កើតនៅលើ USB drive យើងដើម្បីបង្កើតដើម្បីឲ្យវាប៊ូតចេញពី USB flash ហ្នឹងណាដើម្បីឲ្យវាឈានចូលដល់នេះផ្ទាំង recovery របស់យើងនេះផ្ទាំង recovery របស់យើងនេះអូខេឥឡូវចង់ដឹងយ៉ាងណាខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអ្នកគ្នាហើយកម្មវិធីនេះដែរខ្ញុំនឹងដាក់ link សម្រាប់ download នៅខាងក្រោម description នៃវីដេអូរបស់ខ្ញុំណានេះបានន័យថា link សម្រាប់ download recovery tool ហ្នឹងហើយមួយទៀតនេះគឺសម្រាប់ download front network នេះ front network 4.7 ព្រោះពេលដែលយើង install Dell OS Recovery Tool ហ្នឹងវាទាមទារ front network 4.7 នេះអញ្ចឹងមកយើងអត់បាន set វាទេគឺវាមិនអាចឲ្យយើង set recovery tool ហ្នឹងទេអញ្ចឹងជាដំបូងបងប្អូនត្រូវ download ពីហ្នឹងសិនហើយ install front network នេះមុនតោះមកចាំយើង install Dell OS Recovery Tool នេះអូខេហើយចាំហើយ link នេះដែរខ្ញុំនឹងដាក់នៅខាងក្រោម description នៃវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទអូខេឥឡូវនេះខ្ញុំបានដំឡើងរួចហើយឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបើកមកនេះវានឹងលោតផ្ទាំងអញ្ចឹងបងប្អូនចុច get start ហើយUSB បងប្អូនវាទាមទារ requirement វាគឺចាប់ពី 8G ឡើងអញ្ចឹងមកន័យថា flash របស់យើងលុត្រាមានទំហំ 8G ឬខ្ពស់ជាងហ្នឹងបងប្អូនយក flash របស់យើងហ្នឹង flash របស់បងប្អូនដែលមានទំហំ 8G ឬ 6.10 ហ្នឹងយើងដោតចូលនឹងម៉ាស៊ីនឲ្យទៅតើយើងចុច next អូខេហើយត្រង់ចំណុចនេះដែរ this device បាទនេះសម្រាប់ទៅលើដូចថាម៉ាស៊ីន Dell ម៉ាកហ្នឹងសេរីហ្នឹងហើយយើងប្រើDell OS Recovery Tool នឹងនៅលើ machine device នឹងគឺវាចាប់ដោយ auto survive របស់គាត់
tại đợt lấy mình xin nhóm mình mình đề lấy cứ mình xin clone thôi mà đá chẳng cái lại này cứ bị ắt chập thì tại bị ắt chập tại dương trang thứ cứ đầm bây giờ nè download operating system để với đầm nào cao load cho tiền này nữa tiền recovery nữa download cho nó flash bây giờ đầm bây giờ thôi cả boot phù hợp Windows phù hợp mà xin bao dương viên mình ai bu cho Windows bán này chẳng dương còn mình ai phở vẻ cam tin đi bán đây mình đấy chẳng đầm bay recovery cứ dương từ này tin download operation system này cho nó flash to mà dương boot bị flash nên lương mình xin này dương mình phải nhà nữa viên đang chiến cho từ đó là tiền recovery thu này hay được thế dương ai thưa cả recovery Windows bao dương là khôi đang bán ok chúng cái lại này nhóm bây giờ mình đang ấy mong bổ sung không được mong bổ chút đó máu flash để chúng đau ruột ruột chúng chúng chết là lừa na đời đi bài này ok mong bổ chết tới hay việc đặt inter switch take mà này thằng ở dưới wire switch take này model desktop dell bao nhiêu nè nè đôi chiều room này nhóm download để mong bổ mới này cái hạt switch take chúng mong bổ trở lại nè SMPL cho bằng bảy bảy nè mười tiết nè về a chia sẻ xem cái này group đấy là cứ women switch tape bởi vì tầng on của desktop đó nè nè women bởi vì tầng on switch tape nè nè switch tape nè chẳng women bởi vì tầng on chẳng mong bọn vai châu màu lâu thì họ khi mà đã switch tape muối nhưng thì họ nhưng đã tam đi chứ SMPL SMPL 78 3 ờ này nơi machine năng vi mình miền license mình miền pra ở window đai license tí cứ vi mình load ở dương này bạn ta switch năng bạn ta miền cái pra rồi chứ ở window đai thật nơi lơ switch take năng chẳng bọn ổng trừ vi switch take nơi lưng machine bong phổ đại machine bong phổ nó cũng cùng ở window license nè hay window license nó được nhưng bạn prà bị tập bổ cứ bị phá nhà được không bị tổ nên chẳng riêng mình ai cho đầu window mà người ta dùng prà vì load restart load restart chẳng hay riêng còn mình ai chờ prà sort khắc khí làm bay cho tập tiền recovery thu này đây ở đã cho bán này chẳng vì thi đã ai cho tập tiền đang bán cứ dùng từ thôi download ở Dell OS recovery thu nữa ai thuộc ca tiền operation system với cho nông flat bởi dưỡng bằng hai viên create ở dưỡng bằng cao tại USB boot bằng hai dưỡng muối nông USB dưỡng nâng nằm ở thuộc ca boot vì mà xanh nằm ở trên châu đó tên recovery thu này ok ở lấy nhóm mình rú nói ở này bị bóng bóng vai trời hay viên ai lụt tên lịch muối bóng bóng chuyện lịch tới viên là chênh này viên là anh ấy nhưng mà record tốt nên nè viên là chênh tiền này anh ấy đến lúc này nhóm quay switch take rút vào chênh tiền này hay đó là cả lại những operating system nó dân chăm tới bóng bóng thử miền internet đó viên là tiền vô tùm hôn của mỗi chi chiến à sài tam internet bóng bóng riêng dưới lưỡng cửa sài tam lần ai khói bị rút hơi nên nhầm bị chạy lăng quên cái này nè nơi phê để viết download pin vì pin hay mà người ta mấy step dưới nơi bật đặt này mà người ta dùng quay switch take với quay trở với chạy cái rùi hay tại bọn bọn mà sân trở mình internet bảo mình internet mà ai thôi bàn đấy nè chẳng phê mấy nên nhầm bật hai nhờ bật đặt này từ cái này nè bật đặt này mà ta bọn bọn quay switch take nè bọn bọn đây mà sân bọn bọn cầm bụng pra window license từ vì ai luôn nó phê để chúng đặt khó nhưng cái chun vì tới cứ việc search nơi server bọc đèn việc bỏ dương vĩnh nó phê đại thay mà xin mình mình lại sớm cứ bỏ dương cứ mình ai thôi cả to từ một bàn này ok hãy lấy anh đi lại switch take nhóm cứ viên miến lấy việc chạy rồi viên lúc đó là operating system này rồi việc thôi cả download thì riêng du đấy và mỗi trí ở sài tam internet bằng phone á rồi thấy viên lột tiền nịch ở dân nịch tiền ok lần nịch hay dân nịch tới nịch nịch hay đo cái lại này viên lột đo USB trái mà này thay vì ở dân rước trái
USB របស់យើងអញ្ចឹងបងប្អូនឈ្មោះបងបងប្អូន USB របស់បងប្អូនហ្នឹងឈ្មោះអីបងប្អូនឆ្លៃតាមហ្នឹងមករួចមកចុច burn ចុច burn វាទៅវានឹងបង្កើតវានឹងទាញ operation system នេះ operation system ហ្នឹងចូលទៅក្នុង USB drive របស់យើងនេះអញ្ចឹងចាំរហូតប្រហែលជា20នាទីទៅវាពេញតោះមកវានឹងចុចអីនិចម្ដងទៀតទៅ summary នេះគឺមិនថាចប់ហើយអញ្ចឹងពេលនោះយើងនឹងបាន USB មួយដែលវាបង្កើត operating system ហ្នឹងដើម្បីធ្វើការ boot ចូលទៅផ្ទាំង recovery tool នេះបាទ recovery tool នេះអញ្ចឹងពេលដែលយើងចូលអាហ្នឹងបានហើយគឺយើងអាចធ្វើការ recovery tool បានហើយហើយនឹងតាក់ទង recovery window ហ្នឹងខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូបន្តទៀតបង្ហាញពីរបៀបប្រើ recovery tool ហ្នឹងដើម្បីទាញយក window license របស់យើងមកប្រើឡើងវិញដល់ខ្លួនឯងបានណាអូខេតែដំណាក់កាលដែលខ្ញុំបង្ហាញនេះមុននឹងយើងទាញ recovery tool នៅលើម៉ាស៊ីន PC របស់យើងហ្នឹងលុះត្រាតែយើងធ្វើតាមដំណាក់កាលដំបូងនេះសិនទើបយើងអាចឈានចូលដល់ឡាផ្ទាំង recovery នេះបានណាបើអត់ចូលបើអត់ធ្វើដំណាក់កាលដែលខ្ញុំពងបង្ហាញហ្នឹងទេគឺយើងមិនអាចធ្វើការ recovery នៅលើម៉ាស៊ីន Dell របស់យើងនឹងបានទេអូខេអ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេនេះដូចខ្ញុំបង្ហាញអញ្ចឹងពេលខ្លះអានេះសំខាន់នៅលើ laptop laptop ភាគច្រើនគេប្រើតែលើ key មិនថាចុច R ឬជាប់ចុច F 10ឬក៏ចុច Shift ជាប់ចុច F8 ឬក៏ចុច Control R ឬក៏ Shift R អញ្ចឹងទៅវាអាចឈានចូលដល់ផ្ទាំងទាំង recovery នេះហើយតែសម្រាប់ Dell desktop គឺវាមិនអាចប្រើshortcut key នឹងចូលទៅបានទេអញ្ចឹងវាមានតែយើងបង្កើត DellOS នេះ DellOS នេះ DellOS recovery tool នេះអូខេតែប្រព័ន្ធនឹងទេហើយវីដេអូបន្តនឹងខ្ញុំបាននឹងធ្វើការបង្ហាញពីរបៀប recovery window របស់យើង license របស់យើងនឹងឲ្យប្រើបានឡើងវិញអូខេអរគុណបាទជាចុងក្រោយបងប្អូនកុំភ្លេចជួយ like ជួយ subscribe channel Mechatic ខ្ញុំបាទផងណាអូខេអរគុណច្រើនបាទជម្រាបលា